Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg los yog cov lub qhab txhua leej txhua tus yom, los tham txog me ntsis lej xwj thiab kev siv. Hais txog lej xwj ces kuv yeej uas thaij thaij me ntsis clip tso rau YouTube thiab tab sis mas tsis tau qhia txog qhov uas kev tab qhaj lub lej xwj na. No ces cov lub qhab uas mws maij nyuam qhuav los xyaum kov nej kuj tsis tau nkag siab vib thi siv vib thi nruab lej xwj. No ces kuv npaj los xa khoom rau lub qhab thiab ho muab uas thaij me ntsis phwj ua clip nej nam no yom. Es leej twg uas tsis nkag siab no los kuv uas tsis tshua muaj sij hawm thiab ces kuv cia li xa clip rau nej saib xwb na. Yog leej twg ho los pom hauv no no los kuj pem npua hias rau nej tau coj mus siv thiab xwb. No ces lej xwj thwb no yog thwb nrab na, thwb loj mas kuj loj zog no, loj zog ces kuj ho yog ib nyuag hnyav zog me thiab xwb. Thwb no thwb nrab thwb uas neeg nib nyoog siv no thwb no na. Ho thwb me tshaj no no ces thwb uas nruab lub roj moo. Cov ntawd hais txog qhua heev no ces cov ntawd kuj tsis tshua npaum cov no. Ces cov no mas nws noj roj, xab naj yam roj teeb no tab sis mas lub roj no nws kuj xaj tau, xaj tau, muaj huam xaj los nrog thiab sab. Kev xaj ces koj saib mais npuaj mas laub koj tig mus raws li ntawd. Ces thaum roj tav no yog roj yuav tav no ces koj xaj ces cig liab, thaum twg puv lawm no ces cig ntsuab. Zoo yam koj xaj xov tooj thiab xwb, ces kuj siv yooj yim. Ces dhau ntawd no ces peb los tham txog uas kas pab na, kas pab los yog kas teeb. Kas teeb tham ib ua ntej tshaj plaws ces koj teeb lub lej xwj nyob rau ntawm koj rab phom ntej tso. Xws li tias yog koj rab phom yog thwb phom muaj las los yog phom hoo ngas na yom, es lawv yeej ua tus las los nruab lawm no ces yog tias ceg me no ces koj siv tus ceg me tom no ces muab tus loj no thauj tawm cia los tau, ho cia nws nyob nws no los kuj tsis ua cas thiab na yom. Ho yog tias ceg loj ne koj kuj siv qhov ceg loj sab tom no xwb, qhov plaws nws kuj nyob nws thiab. Ho yog hais tias koj rab phom yog phom pab koj, phom pab koj los yog tias phom kej tej no na yom, es nws tsis muaj tus las sab saud na no ces koj ho los tig los siv tus ceg no. Ces ib sab khawm lub lej xwj ib sab yog khawm yav kav phom no xwb mas, ces koj mam li ntswj no kom nws khawm khov rau ntawd xwb ces tau lawm na yom. Hais txog uas xab vib paj pib no ces txoj uas xais no los nws kuj yog txoj xais paj pib tau na. Nws pav laj dav laib koj los nws tias koj muab nws tiv taab rau pem toj los yog koj toob kas phwj siv kom xab duaj rau koj li cas koj siv txoj twg los kuj tau. Ces kab ces, kab ces muaj peb tug na, muaj peb tug, xws li uas tus loj tus nrab tus me no yom. Ob tug loj zog no no ces nws siv pav uas cov no tuav las ntawd na. Ho tus me me no no ces siv pav kom nws yaws ntsaum xuj sab laug sab xis no yom. No ces peb los saib thiab tham txog no. Hais txog kev uas taab qhaj los yog kas pab na, ua ntej tshaj plaws no ces koj muab lej xwj khuam khawm nrog rau ntawm koj rab phom ntej tso. Ces thaum tau lawm no ces koj muab coj mus siv phiaj, coj mus siv phiaj ces uas yog tias muaj chaw xab duaj no los muab nws pav los yog khawm rau ntawm tej ntoo tej kom nws khov nws txhob co na yom. Ces kev pab no ces nws kuj qhab qhab yam li koob xoo na. Nws muaj ob lub qhov, ib lub no, ib lub sab tom no. Ob lub qhov no ces ob lub qhov uas pab yaws ntsaum xuj na. Koj rho tus kab ces me no mus ntswj rau tus no ces koj maj mam tig, mam tig ces thiab no peb saib tus ceev na. Kuv ua ib daim phiaj ua lub txiv qaum dub dub rau puab tim qhov tias ces thiab no peb yuav tawm lub lej xwj mus saib lub lej xwj poob cas no yom. Hais txog lub lej xwj ces nws ntsaum na, peb yeej txawb rau qhov tus tus no ntag tab sis mas lub lej xwj ntsaum lawm. Ces thiab no peb yuav pab kom los mus ncaj ncaj cub lub nrab phiaj. Ces muab tus kab ces me no coj los ntxig rau lub qhov. Tam sim no mas yog koj tsis tau paub tias lub twg, lub sab laug sab xis twg yog lub yaws ntsaum no ces koj los siv lub zoo kuj tau. Yog koj ntswj ob lub qhov no ces koj ntswj mus rau sab laug no ces Yog lub no ces ntsaum na, lub yeem twb yuav nqis hauv. Koj ntswj los rau sab xis no ces yawm na, lub no yog lub yawm lub ntsaum na. Tsam peb lub yeem nyob ncaj uas phiaj lawm, tab sis mas kuv tsis khawm ces kuv muab nws txawb rau no xwb ces thaum kuv sab tes nphav ces nws pheej co lem rau tej no yom. Zoo tshaj muab tom kiag rau tej qho uas khov khov na. Ces tsam no ces peb teeb laib uas lub yeem ncaj plawv phiaj na. Peb lub yeem ces ncaj plawv phiaj no. Koj xav kom nws yaws ntxiv no los kuj ntswj mus ntxiv. Yog tias koj ntswj laib dhau lawm no los koj muab nws ntswj thoob qab ces nws kuj rov qab txav los hauv. Ces thib no peb mus tham txog qhov uas xu sab laug sab xis. Xu sab laug sab xis no ces peb los pab lub sab tom no no. Peb los pab lub nyob rau sab tom no na. Sab tom no, nws muaj ob tug no los ob lub qhov no yom. Kom laj nis hais tias koj pab lub yawm ntsaum los ncaj lawm tab sis mas nws ho xu rau sab ib sab twg na, no ces koj kuj los tig lub sab tom no. Koj saib nws yuav khiav mus rau sab laug sab xis, kom laj nis nyob no. Yog koj ntswj mus rau sab laug lub no no ces, koj ntswj mus rau sab laug no ces nws mus rau sab xis os, mus rau tus khev moo yom. Yog koj ntswj rov qab khev moo no ces nws xu los rau sab laug ntawm koj lawm. Ces kev teeb ces kuj teeb, teeb thaum twg ncaj ncaj phiaj lawm no ces koj tsum xwb. Koj tsum ces coj mus yos xwb tiag. Ces dhau ntawd no ces uas kuj muaj cov lub qhab nug tias ua li ho kav ntev npaum cas no yom. Ho kav ntev npaum cas no ces kuv kuj tsis tau uas muab xa kom puv puv, muab nws taws tso cia teeb vis las na, hais tias laib pes tsawg nas this pes tsawg xuab moos, qhov no mas kuj tsis tau ntsuas, tsis tau ntsuas tab sis kuv kab tias yeej kav ntev thiab rau qhov tias peb kev yos no ces peb kuj tsuas siv thaum peb toob kas kab thiab xwb na yom. Thaum dhau ntawd los yog kab tias tsis muaj tsiaj lauj no ces yus twb muab tua thiab xwb ne. No ces xa ib zaug no nws yeej yuav kav ntev, kab tias koj mus yos hav zoov li ib ob peb hmo xwb ces yeej ok thiab. Thwb no yog thwb uas lub qhab siv coob tshaj plaws, yog thwb nrab no kuj zoo nkauj kawg thiab. Leej twg uas toob kas no los nug tau xeej tau na, xim liab xim ntsuab kuj muaj. Xim liab pheej yig zog, xim ntsuab kuj ib nyuag tshaj zog me me. Kuj tsis paub tias yog li cas tab sis mas tus laj qha los tom hoo nga los ces xim ntsuab yeej siab zog no. Ces ib xub ib xub na, li no ces hais tias ib xub no na, ib yam li uas muaj lub huam xaj, muaj lub les xwj, muaj xub kab ces, muaj ceg, muaj xwb vib pab pib, li no ces hu hais tias ib xub no na yom, li no. Ces hu tias ib xub na. Muag niaj hnub no no mas xim liab yog 3 xees, xim ntsuab yog 3 xees 5 na. Leej twg yuav ua ntau no kuj lub laj qha zog tau. Ces cov no yog cov uas thauj thiaj li siv los ces cov no yog cov uas neeg nib nyoos yom, nib nyoos siv los yog cov zoo no xwb. Ho yog cov pheej pheej yig ces yog cov uas nruab lub roj moo, nruab lub roj moo ntawd. Cov ntawd mas kuj pheej pheej yig xwb yom, cov ntawd mas kuj paj mas ib nyuag xees nqis rov qab xwb. Leej twg uas xoom cai thwb twg los yog khoom dab tsi no nug tau na, kuv yog zoo tej kuj tsis tau tias yuav muaj qhov txhua yam tab sis mas yeej muaj ntau yam thiab. Leej twg uas toob kas no xeej tau na. Ok, muab tham me ntsis no rau nej saib, leej twg ho tsis uas nkag siab qhov twg no los ho sib nug tom WhatsApp tej. Xov tooj yog 28167721 na. WhatsApp los tau, hu los tau, ua tsaug ntau.